Ali evo ova reč preobražaj upravo na to nas podsjeća i na to postiče. Da postajemo vredni, postajemo istinski pravi Srbi samo ukoliko spoznamo Hrista. I ukoliko u njemu se preobražavamo, preobražavajući svaki svoj talenat, svaku svoju osobenost, do mere da možemo ne da postanemo mi, Srbi, deo jedne celine, nego da celina postane deo nas. Jer nije smisao u tome da postanemo mi deo nečega. Čitav svet po Svetom Maksimu Ispovedniku postaje deo nas, a ne mi deo sveta, ali samo ukoliko doživimo tu neraskidivu zajednicu sa Hristom. Pozvani smo, dakle, da kao narod preobražavamo svoje talente i darove i da samo onda kada osjećamo stradanje svakog drugog naroda kao svoje stradanje, ako se radujemo uspehu svakog drugog naroda, doživimo kao svoj uspeh, onda zapravo idemo tim putevima. Ali tu stoji naravno i reč kulturni, koja nas takođe upućuje na isto. Jer kultura sama po sebi je nešto što je neodvojivo od kulta. Sama reč kultura, ima ovde mnogih koje poznajem, čija lica često viđam, pa će možda nekome se to učiniti da se ponavljamo, ali u svakom slučaju nije zgorega da opet iznova kažem upravo u ovoj kovanici da kultura izvire iz kulta, da kulturni identitet sam po sebi nije moguće da postoji ukoliko ne postoji prethodno kult, to jest pogled na svet, to jest u našem slučaju vera u Hrista. Iz svih ovih razloga ja se radujem da sam ovde večeras gost i po pozivu Srpskog kulturnog kluba Preobražaj, jer osjećam da se nalazim na putu na koji nas poziva Hristos, da svi budemo jedno. Naravno, to jedno apsolutno nije moguće isključivo i samo svojim sposobnostima i svojim moćima, ali podrazumeva da uložimo sve napore i sve svoje mogućnosti, jer onda dolazi i blagoslov i blagodat Božija odozgo, koja naše napore čini plodotvornima. Što se pak večerašnje teme tiče, o toj temi bismo mogli veoma mnogo i opštino da govorimo, ali u isto vreme na tu temi bismo mogli i da ne kažemo ništa i bilo bi dovoljno da molitveno sozercavamo u tišini, u ćutanju tu tajnu i da nam bude sve jasno. Svakako da i pored toga što je i pokajanje kao pojam i kao tajna nešto što je iznutra razumljivo svakom čoveku i što je smirenje nešto što je nasušna potreba svakoga čoveka, postoje i ponekad pogrešna tumačenja. Kada govorimo i o pokajanju i o smirenju, često modernom čoveku koji na krilima tehnologije i nauke visokog društvenog standarda, na krilima liberalizma, na krilima lične slobode, ljudskih prava i tako dalje, ove teme izgledaju ponekad suvišne. Izgledaju ne samo suvišne, nego ponekad je i neprimereno da se govori o pokajanju i o smirenju, pa čak bi se moglo reći da poneko misli kada se govori o pokajanju ili o ljudima koji se kaju da s njima nešto nije u redu.
da im je potrebno da se obrate psihijatru, psihologu, otkud to da osjećaju pokajanje, i možda takvi stavovi i stoje, ali stoje samo zbog toga što su pretpostavke pogrešne. Pretpostavke o poimanju pokajanja i o poimanju smirenja. U najkraćim crtama stoga ja ću izneti šta mi, hrišćani pravoslavni, podrazumevamo pod pokajanjem i šta podrazumevamo pod smirenjem, s obzirom da su to dve realnosti koje su dve strane jednog te istog novčića. Dakle, jedno izvire iz drugoga i jedno uslovljava drugo. Istinsko pokajanje je istinsko smirenje i istinski, autentično smireni čovjek živi u atmosferi pokajanja. Rekao sam da je čovjek stvoren po slici i prilici Božjoj. I to da ta činjenica znači da smisao i punoća života može da se ostvari do kraja jedino u zajednici sa Bogom. Ali to isto znači da ako se pođe od reči Svetog Jovana Bogoslova, koji kaže da je Bog ljubav, da je čovjek biće koje je stvoreno za radost i da samo onda kada je radostan on je na putu Božijem i samo je onda vrlinski, i da onda kada nije radostan nešto s njim nije u redu. Naravno, to treba razumjeti uslovno. To znači da orijentacija i kontekst čovjekovog života mora biti radost. Jer Bog je ljubav i kao ljubav stvara isključivo samo ono što je dobro i ono što je stvoreno za harmoniju i za radost. I kao krunu te svoje tvorevine, tog svog stvaralaštva, stvorio je čoveka. Kao ljubav on u sebi nema apsolutno nikakve primisli, trunka, senke zla. Zato kada govorimo o pokajanju, moramo pokajanje da smestimo u kontekst te činjenice, jer samo onda možemo na pravi način da razumemo šta pokajanje znači. Pokajanje, to se podrazumeva uvek povezano sa grehom. Kajemo se zbog nekog greha. A to onda znači da i suštinu i pojam greha treba na pravi način da protumačimo. Greh je opšte mesto u životu svakog čoveka. I onaj koji, mada su takvi retki, ali recimo i onaj koji kaže za sebe da on živi korektno, da nema nikakvih grehova, zasigurno s vremena na vreme, makar ponekad osjeti u najmanju ruku neku grižu savesti ili neku vrstu straha, a postoji širok dijapazon te teme i tog pojma straha, a to je već pokazatelj da i tekako negdje u dubinama svoga bića, makar u dubokoj skrivenoj podsvesti, i tekako ima osjećanje da ponekad, makar ponekad ne čini nešto što nije u redu, ono što je pogrešno.